فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سؤل عليه النبي وآله وصحبه عدد تسبيحه فالحمد لله بالبدء والتناهي أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم بنية القبول وتمام كل سؤال ومأمول صلاة جهرا وباطنا في الدين والدنيا والآخرة وإلى حضرة الرسول سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى جميع الأنبياء والمرسلين جميع الأولياء والشهداء والصالحين وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى روح قطب العلماء بحمد محمد بن محمد الغزالي وقطب الأحوال بيجد المستمع قطب القوم شريف شيخ عبد القادر الجيلاني ثم إلى شريف الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني ثم إلى روح خليفة الشيخ وجدنا ومولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري والشيخ كشف الأنوار بن حجي إسماعيل والشيخ عبد القادر حسن والشيخ جلال الشعراني والشيخ سالم عارف والشيخ حجي بدر الدين والشيخ عبد الشكور والشيخ سرواني عبد النبي سمان مولي والشيخ سمان جليل والشيخ وزين بن عبد الغني والشيخ محمد راشد جركس عبد المطلب وأصولهم فريهم بأن لا تكشف برحمة والمغفرة ويعلي درجات في الجنة وينفعنا عن بركات أنوارهم وأسرار علومهم في الدين والدنيا والآخرة الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا الله يا رحمن بتبارك سورة فتح مدانا الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبركاته آمين والطهارة لها أربع مراتب bermula suci baginya 4 tingkatan. Al-martabatul ula tathhiruz zahiri anil ahdasi wa anil akhbasi wal fadalat. Tingkatan pertama mensucikan zahir dari hadas, daripada yang jahat-jahat dan yang labihan-labihan. Al-martabatu saniyah, tingkatan yang kedua tathhirul jawahiri anil jaraimul asam, mensucikan anggota dari dosa dan dosa kesalahan. Al-martabatu salisah tathhirul qalbi anil akhlaqil majmumah warraja'il mamkutah, mensucikan hati dari perangai yang dicela dan sifat-sifat yang dimurkai. Al-martabatur rabi'atu, tingkatan yang keempat tathhirus sirri, mensucikan rahasia amma siwallah, dari barang yang selain Allah. Wahia taharatul anbiya, nang keempat ini nangkawa menggawi itu kesucian nabi-nabi sallallahu alaihi wasallam wali-wali. Wat taharatu fi kulli rutbatin nisful amal, kesucian pada tiap-tiap tingkatan separuh daripada amal. Allazi fiha, yang padanya. Fa inna ghayatul quswa bi amali sirri ayan kasifalahu jalalullahi ta'ala wa azamatuhu. Paling kesudahan puncak suci pada mengerjakan rahasia, mensucikan rahasia daripada yang lain pada Allah, sampai terbuka baginya kebesaran Allah wa azamatuhu. Jadi para nabi, para wali itu keempatnya sidin gawi, jadi sidin wudu, mandi, betu hati sidin bersih, kadada iriya ujub sum'ah, anggota mata sidin awak maksum, kadada menggawe maksiat hati. Nah akhirnya rahasia di dalam pada hati lagi kolbun, dalamnya lagi ada sir sidin itu Allah aja, kadada nang lain.
sampai sebuting aja lo terbuka kebesaran Tuhan dan kebesarannya. Kada ada yang lain di dalam sir sidin, hanya yang dipandang Allah aja. Itu puncaknya sidin. Walan tahilla ma'rifatullahi ta'ala bil haqiqah bisirri ma lam yartahil ma siwallahi ta'ala. Tiada tahilla bertempat mengenal Allah dengan hakikat pada rahasia selama tiada dibuangi nang selain pada Allah. Selama di hati masih ada nang jelek-jelek, ria, ujub, sum'ah, begitu kada kawa aja sih nang keempat nih. Harus bertahap aja kita. Nah, mau hendak menuruti nabi-nabi, wali-wali. Sekira Allah aja lagi di dalam sir, kada ada nang lain. Kada kawa aja sih dengan sebenarnya kecuali dibuang dulu nang selain pada Allah. Dalilnya firman Allah, walijadika qala azwaja qulillah summa jarhum fi khadihim yalabuna. Katakan olehmu wahai semulia Allah, Allah aja nang diadasir, nang lain pada Allah tinggalkan mereka pada berenang, mereka bermain-main. Jangan digaduhi alam semesta ini, jangan digaduhi, hanya Allah aja. Nah, itu disir hendaknya, itu orang-orang nang awli wali nabi. Jadi bagi kita anu aja dulu mandi ialah wudu, suci kita beto tunggal dikitan pulang menjaga mata, batis, tangan. Nah, anyar jaga hati pulang. Nah, kena memohon dari Tuhan nang sir nang keempat nih. Adakah kawa kadakah? Nah, cuma dulu nang tahap pertama, nah, ketujuh bebarasi. Nah, ialah bila kita ketujuh bebarasi, nah, ketujuh wudu, ketujuh mandi. Nah, mata, tangan dijaga. Nah, hati tunggal di kita dari akhirnya. Nah, dapat nang puncaknya. Li'annahuma la yastaimaani fi qalbin, karena keduanya nang siwallah lawan Allah kada mau terkumpul di hati. Apabila mengatakan nang lain, Allah kada diingatakan lagi. Bila mengatakan Allah, makhluknya kada diingatakan lagi, kada mau terkumpul. Ma ja'alallahu li rajulin min qalbaini fi jawfihi. Tiada Allah jadikan bagi laki-laki dua hati di dalam tenggorokannya. Tuhan maulah hati sebutingnya. Apabila kita ingatan Allah, pasti lawan makhluk ni kada ingat lagi. Apabila mengingatkan makhluk, Allahnya kada teringatkan. Jadi di sir hanya satu aja yang diandak. Allah tidak maulah dibagi laki-laki dua hati di dalam tenggorokannya. Ini dalil bagi orang yang mengatakan Allah. Kada kau mengatakan yang lain, ialah harus Allah aja. Kau juga dipakai dalil orang bisi jabatan dua. Nah, apabila bisi jabatan dua pasti nang sebuting terkalahkan. Karena Tuhan maulah sebuting aja hati. Pastinya nang mana nang ditekuninya itu, nang sebutingnya pasti tertinggal sudah. Jadi mestinya amun kawa jabatan itu jangan dirangkap, harus satu aja. Pasti tebangkale nang lainnya, karena Tuhan mula hati sebutingnya. Pilihnya fokus ini nang ini tertinggalkan. Kenapa jadi ditangkap terus sampai 5 bisi jabatan? Pasti tebangkale itu bang. Jadi mensadar aku na bisi hati sebutingnya, sebuting nigin aku ngalih banana. Apalagi jabatan nang lain. Wa amma amalul qalbi, adapun ana gawian hati, fal ghayatul quswa imaratu bil ahlakil hamidah bil ahlakil mahmudah. Membangunnya di apa, membersihi puncaknya itu dengan budi pekerti yang dipuji-puji. Jadi hati ada sir tadi dalam lagi ini hati. Nah, hati itu dipakaiani, dibangun dengan tawadu, rendah diri, ya, zuhud, nah, lawan redo, sobar, hantu pakaiannya, bangunannya.
wal aqaidil masyru'ah, keyakinan yang disyariatkan oleh agama, keyakinan yang benar. Wala yatasiba biha ma lam yanzub an naqaidiha min aqaidil fasidah. Kadakawa sampai ke tahap bersih hati selama tiada dibersihkan lawanannya dari keyakinan yang rusak. Jadi keyakinan yang rusak seperti itikad Jabariyah, itikad Mu'tazilah jangan umpat tuh, harus beritikad ahli sunnah wal jamaah. Itu sifat-sifat yang dimurkai, jangan ada takabur, riya, ujub, sum'ah, itu dibuangi, itu membangun hati. Fatathiruhu, mensucikannya, ahadus syatraini, salah satu dua bagian. Wa huwa syatrul awal, yaitu bagian pertama, allazi wa syartun fisani, yang ia syarat pada yang kedua. Jadi hendak bersih sir kadakawa mun kada hati itu dibersihi. Sudah hati bersih hanya naik ke tingkat yang keempat. Kadakawa jisiden hendak meluncat. Fakanat tuhuru syatrul iman bihajal makna. Inilah hadis Nabi, jar Nabi, basuci itu separuh iman. Napa? Ya tadi hati dibersihi, sir hanya Allah, itu pas lawan hadis Nabi. Suci itu separuh iman. Dengan ini pengertian. Wa kadzalika tathiru jawarih pula. Seperti demikian mensucikan anggota anil manahi, dari larangan. Nah, kawaka manahani, mata jangan melihat yang dilarang Tuhan, telinga jangan mendengar larangan Tuhan, tangan jangan menjapai yang dilarang Tuhan, batis jangan berjalan. Itu ahadus syatraini, salah satu dua sisi. Wa huwa syatrul awal, yaitu sisi atau bagian yang pertama. Allazi wa syartun fisani, syarat yang kedua. Sekira hati bersih, maka anggota johir dijaga dulu. Fatathiruhu, maka sucinya, ahadus syatraini, salah satu dua bagian. Wa huwa syatrul awal, yaitu bagian pertama. Wa imaratuha, membangunnya. Dimapa sekira anggota ini suci dari dosa, itu dibangun bitaati bahwa ibadat. Bila kita taruhlah itikaf di masjid, nah yalah, di masjid ni gawian baca Quran, sembahyang, otomatis mata kada melihat yang haram-haram, kada mendengar bunyi-bunyi musik, kada ada di masjid. Jadi orang bahari itu ketujuh itikaf di masjid, karena apabila beribadat itu pasti maksiat tertinggalkan. As-satrusani, bagian yang kedua. Fahadihi maqamatul iman, inilah kedudukan iman. Walikulli maqamin tabaqatun, tiap-tiap kedudukan itu ada tingkatannya. Ada orang cuma bersih inggan awak aja, asal mandi sudah bersih, pakai sabun, pakai bersih, daki hilang. Tapi anggota mata kada kawan jaga lagi, hati masih ada takabur, ya ujub sumah. Nah, apalagi sir kada kawan. Ada tuh tingkat, ada juga nang enggan kawa kedua sudah mandi, sudah wudu, sudah begitu pula anggota tadi kada tapi melihat nang haram. Ada yang tingkat ketiga. Masing-masing lah. Tuhan memberi enggan mana kemampuannya. Walayanal abdu atau bukatal aliyata, kada kawa sampai hamba tingkatan nang paling tinggi nomor 4 tadi, sir nang bersih, illa ayujawizat tabaqatas safilah, kecuali melewati dulu tingkatan nang di bawah. Napa tadi? Ketujuh mandi, ketujuh wudu, ketujuh suci. Nah, akhirnya kena menaik aja. Ketujuh menjaga anggota pulang. Fala yasiru, kada sampai fala yasilu ila taharatis sirri, kepada suci sir, ane sifatul majmumah, sifat yang dicela. Wa imaratuhu, membangunnya, bil mahmudah, dengan yang dipuji. Malam yabrok, selama tiada mengosongkan ia, min taharatil qalbi, dari mensucikan hati, anil khalqil madmumah, dari akhlak yang dicela.
wa imaratu membangunnya bil khulqil mahmudah dengan bil khuluqil mahmudah taharatul qal min taharatul qalbi min anil khuluqil madmumah budi pekerti yang dicela wa imaratu bil khuluqil mahmudah dengan akhlak-akhlak yang dipuji. Sekira hati bersih buangi takabur, ganti lawan tawadu, ria ganti lawan ikhlas, yalah hubbud dunya ganti lawan zuhud, nah keluh kesah ganti lawan sabar, nah kufur nikmat ganti lawan syukur, nah syukur nikmat. Itu hatinya akhirnya bersih di sini. Wala yasila ila jalika kada mau sampai kepada begitu malam yabrok selama tiada menyelesaikan atau mengosongkan antaharati jawari dari kesucian anggota anil manahi dari yang dilarang. Jadi anggota johir dulu jaga, akhirnya kawan jaga hati. Wa imaratu membangunnya bitaati bawa ibadat. Wa kullama azzal matlub wa syarufa sa'bu maslakihi wa tala tariquhu wa kasurat aqabatu fala tajunna anna ja amra yudraku wa yunalu bil huwaina. Manakala mulianya dituntut kada gampangan, sudah bersih anggota johir bersih, anggota hati bersih, sir bersih, luar biasa dan nanti tuntut mulianya wasyarupa mulia so'bu masalakihi senang sulit menjalani nih ngalih nih tapi mulia benar, panjang jalannya banyak rintangannya sidin, maka jangan engkau menyangka ini urusan bersih nih. 4 macam tadi diperdapati atau didapat bil huwaina dengan huwaina santai-santai aja kada mau jadi. Karena ini perkaranya hasilnya luar biasa, harus dengan sungguh-sungguh. Kada mau dengan huwaina, dengan santai, dengan pelan-pelan, dengan kada harus berhikmat merintangi ini kan godaannya banyak mana sih. Naam man amiyat basiratuhu, siapa buta mata hatinya, antapauti haji tabaqat dari berlainan ini tingkatan, lam yafham tidak paham ia min maratibit taharah daripada tingkatan kesucian, illa darajatal akhirata kecuali derajat yang akhir, allati hiya kal kishrati yang ia seperti kulit, akhirati akhir, az-zahirati yang nampak bil idopah bersandar ilal lubbi kepada isi al-matlub yang dituntut. Mun urang mata hatinya buta, kada kawa mikirakan nang bahwa basuci itu 4 macam, kada kawa sidin. Inya hanya seperti talihati nyiur kulit johirnya aja, kulit luar. Kada tahunya bahwa di nyiur itu amun diparut ada santannya, mun ditanak dirinjing ada minyak lonteh lalanya. Akhir sampai ke situ pikirannya. Inya hanya inggan kulit luarnya, tempurung. Kada sampai ke tempurung, sabut tijanya. Kenapa? Anunya buta. Kada kau tambus pandangannya ke daging nyiur, ke santannya, ke minyaknya, ke tahilalanya, agar sampai jadi amun buta mata hatinya. Nah, tapi lamun sudah terbuka mata hati, kada mata johir, mengerti oh bahwa kesucian itu 4 macam. Nah, pasoro jadilah yam anu pihak, karena inya kada tahu wajarnya menentang. Wah, kada dajar suci itu 4. Suci itu asal mandi, tihang tahi mata hilang, daki hilang sudah bersih. Kada tahunya ada lagi anggota hati sir, 3 macam lagi. Ya, apabila
Apabila orang sama kan ada nama menentang karena memang pikirannya belum sampai ke sana. Padahal Tuhan menulis ala inna awliya Allah la khaufun alaihim. Di Quran ada aja tulisannya wali itu. Tapi karena inya kan sampai bahwa bab wali ini ada. Apabila Nabi mukjizat, bila orang baik wali karomah. Tapi inya kan sampai ke situ tetap ditentangnya. Nah kada percaya aja karamat mun mujizat ndak percaya aja nah kada kawa ya sudah memang utak belum sampai sama nih apabila ini inggan kulit aja kada kawainya nambus nah jadilah ia yang menentang pihak pada masalahnya wa yastaqsi fi majariha menghabiskan ia pada menjalankannya wa yastauibu menyempurnakan ia jami' awqati seluruh waktunya bil istinja pada beristinja membersihkan istinja itu bersih johir ialah kotoran muka belakang wa ghusli siap mencuci pakaian wa tanjipi zohir mensucikan johir badan wa talabil miyahil jariyah al kasirah menuntut ia air yang berjalan yang banyak Jonan menyangka minhu bihukmil waswas dengan hukum waswas wa takhayyulil aqli dan mahayal akalnya terbayang akalnya anna taharatul matlubat syarifah bahwasanya kesucian yang dituntut yang mulia hiya ini. Jadi karena tadi inya kada sampai ke hati, ke sir, ke anggota, inya mengurusi badan dia, istinja, buangi kotoran, suci pakaian, suci banyak banyunya, inya bersih banyunya pulang. Inya menyangka ini pang sudah ngaran suci sebuting dia kan. Kadang lain, padahal ada lagi suci anggota, suci hati, suci sir. Faqat wajahalatun inya kada tahu bisairatil awwalin perjalanan hidup orang-orang dahulu. Inya kada belajar membaca sirah sahabat tabi'in wastighraqihim menghabiskan mereka fi jami'il hammi wal fikri pada sekalian keinginan dan pikiran fi tathhiril qalbi mensucikan hati. Kalau zaman sahabat zaman tabi'in itu nang banyak waktu memikirkan hati nih di apa sekira bersih wa tasahulihim fi amri zahir mereka mudah aja remeh aja urusan zahir kada tapi terlalu apabila sudah di agama pas saja kada tapi berat-berat pada urusan zahir. Contohnya siapa? Hatta anna Umar radhiyallahu an ma'a ulwi mansabihi Sayyidina Umar radhiyallahu an tingginya pangkat sidin andai kata Nabi ada nelimba aku jadi nabi maka Umar jadi nabi daripada pintarnya Umar tingginya pangkat. Napa sidin nih tawad doa min ma'in bi jarratin nasraniyatin sidin baudu banyunya di wadah perempuan seorang Nasrani. Sayyidina Umar tinggi benar sahabat Nabi pulang. Tapi masalah wudu karena ini banyunya mutlak aja wadahnya nih walau ampunnya Nasrani tapi selama kadada johir mata ini bakas jilatan anjing ini bakas apa ada najis johir atau ya lo padahal Nasrani ini mungkin aja bisi wadahnya ya kan nukar kada baakat kada apa tapi si Umar mengambil johir aja bahwa banyunya suci ya lah nah mungkin inya menjami jadi halal aja sudah sin bodoh kada ada meneliti nyawa wadahnya bakatnya kada kah banyunya ini di mana oleh kada tapi yang penting lo sidin masalah hati ya lah masalah takutan lawan Tuhan yang dipikirkan. Pernah sidin melihat kambing mati nah nangis sidin ya katahu Umar kada dilahirkan mamanya musia kena aku di akhirat jadi raja
kambing ini mati karena aku na jadi raja kadang beri makaninya, cuma apa kena aku mempertanggungjawabkan itu hanya kambingnya mati, apalagi ya kan usia rakyat Sidin mati, cuma apa Sidin? Sidin aku ada jadi duit, aku kada makan rumah Baitul Mal, kada ambil gaji selama menjabat nih. Nah kecuali aku kena perlu benar. Nah bila aku perlu aku hitung juga berapa kena men aku bisi duit aku ganti. Kada mau Sidin mengambil gaji dari duit negara nih. Padahal Sidin jadi khalifah berhak aja. Tapi gitu Bang, daripada takutan ini kota makan duit negara, duit rakyat. Gitu nanti pikir Sidin mun buudu tadi asal banyu mutlak anu sudah. Itu orang bahari zaman sahabat Sayyidina Umar ujar Sidin. Ya, ada kita melihat di the spot tuh ya presiden termiskin di dunia. Caranya nomor 1 presiden Iran, rumahnya buruk, bajunya bilang anunya kadada untuk kekayaan ini kadada gak senat rakyat aja semuanya ada di the spot baju orang luar biasa. Hatta sehingga annahum makanu yaksiluna yada, bahwasanya mereka makanu tidak ada mereka mencuci tangan minad dusumati daripada lamak wal atimati makanan wal kanu yamsahuna menyapukan aswabiahum jari-jari mereka bi ahmusi aqdamihim dengan telapak kaki mereka. Wa adul asnana mereka membilang geriba minal bid'il muhdasah daripada bid'ah yang baru terjadi. Jadi zaman sahabat makan kan Nabi malah jari bila makan tuh nang di tangan tuh dijilat, jeri-jeri dijilat, jadi bersih sudah. Lalu tangan nih tinggal lamaknya aja lagi. Sahabat nih kadada nang babasuh tangan, kadada beserbet, langsung lon telapak batis saja disapukan. Ini kan kebersihan nih biasanya. Kenapa Sidin gitu? Itu bahwa Sidin kadang mementingkan bersih johir nih. Di sini hanya mementingkan apa hati. Nah itu anunya nih ambilannya. Kada sampat lagi modelnya membasuh tangan lawan banyu sampai dipadahkan apabila bokobokan itu termasuk bid'ah. Artinya zaman Nabi kada kayak itu. Nah sampai gitu anunya nih. Cuma amun kita zaman ini kan mbak ada kobokan nang dianukan gitu ya lah, ada nang anu. Nah betul serbet anu tuh ya ke ibarat anu teh jamu jadi johir aja tuh. Amun kita mementingkan barang itu hati kita karena kepentingan model kurang bagus ya lah. Karena sahabat bahari tangan Sidin cuma dilepakan enggak kata lapak batis saja sudah berarti kada penting mana modelnya tah. Cuma amun ini ada nabi ada cuma ingatannya hati nang dipentingkan telah, jangan tangan aja. Nah maksudnya kayak itu. Walaqad kanu yusalluna ala ardi fil masjid, sampai sahabat itu sembahyang di tanah masjid kan kada memerlukan sejadah, kada memerlukan tikar, asalnya pindah bersih aja sembahyangnya sudah. Biar dah ini bakuang tanah kan. Kenapa maka kebersihan juga ya tadi daripada mementingkan hati masalah johir ini asal sudah jangan ada najis ada apa. Nah betu wayam sunah hufatan fituruqat, banyak sahabat tuh berjalan kada bersandar di jalan-jalan kada bersandar Sidin daripada kada mementingkan telapak batis bersih, yang penting hati bersih. Nanti ini jangan salah paham lah, karena kan bersandalan barataan nih dibari Tuhan sandal pakai aja. Cuma maksudnya tuh nah bahari itu kada penting benar johir batis nih bersih, yang penting hati hanta ya lah. Amun kawa keduanya bagus karena sandal ada pakai ya lah anu hati dibersihin nanti.
Wa man kana la yaj'alu bainahu wa bain ardi hajijan fi matjahi kana min akabirhim. Orang tiada menjadikan antaranya dan antara bumi anu lapik atau dinding pada berabahnya. Banyak sahabat nang kada bisi tilam umbah berabah di tanah langsung sudah padahal mereka orang-orang pemimpin, orang-orang besar. Daripada kada mementingkan bersih awak nih, yang penting bersih hati. Wa kanu yaqtasiruna ala hijarati fil istinja. Mereka meringkaskan atas batu pada istinjaan. Karena memang di Arab bahari anu musim panas ya lo, jadi banyu jarang. Cuma sahidnya nih kadang harus bujur anggota nih. Yang penting lon istinja boleh sudah pakai ya. Anggota johir nih lon batu aja. Padahal kan bakasnya masih ada. Cuma itu anunya nih, yang penting hati tadi. Hati anggota hati sir. Wa qala Abu Hurairah wa ghairuhu min ahli suffah. Kunna na'kulu sawwa'a fatuqamus salatu wa nadkhulu asabiana fil hassa summa naprikuha biturab wa nuqabbiru. Abu Hurairah pemimpinnya Al-Suffah guring di masjidnya kan bisi rumah. Nah, kami para Al-Suffah memakan nang bebanam makan, lalu sampai waktu didirikan sembahyang. Tangan ini bekuang bekas makanan, banyu kadada, maka kami memasukkan tangan kami fil hasso pada pasir, jadi disapuakan ke tanah, ke pasir. Nah, summa naprikuha kami gosokakan biturab dengan tanah, lalu kami sembahyangkan. Jadi kenapa model sepele ya kah anunya nih, tak masalah johir nih, asal sudah disapukan ke pasir sembahyangnya yang penting sembahyangnya di awal waktu, ingat lawan Tuhan. Jadi mensucikan nang johir nih kada bihimat bana sidin. Yang penting nukabbiru kami sembahyang. Itu ashabus suffah. Wa qala Umar radhiyallahu anhu ma kunna na'riful asnan bi asri Rasulullah wa inna makanat manadiluna butuna arjalina. Sayyidina Umar mengesahkan tiada kami mengenal geriba. Geriba itu wadah banyu yang kecil, gasan bebasuh tangan, kada dikenal di zaman Nabi, pas pada masa Nabi. Jadi amun kami makan tangan kami bekuang, tapi kan sudah dijilat tadi. Memang sunnah Rasul jeriji dijilat. Nah, jadi sapu tangan kami hanya saja adalah sapu tangan kami itu perut kaki kami telapak. Jadi telapak batis disapukan. Kada ada mencari banyu, kada ada mencari tisu, kada ada untuk bahari. Jadi dibilang sidin kobokan itu bid'ah, karena zaman Nabi kada kayak itu napa ibaratnya jadi sidin muya nih. Nah orang bahari kada mementingkan nang johir nih, nang penting hati. Nah amun kita ini ada bagus aja pakai aja, cuma hati kita nang dijagaan anunya nih, ibarat bandingannya. Kalau pangkenalah bersuruh, jangan disuruh bid'ah. Syarbet jangan, biar kita nuruti nang bahari aja. Nah terlalu juga pulang barangnya ada aja biar ya sudah pakai. Itu kada sampai berdosa juga tak. Nah ya cuma yang penting nah hati kita nih. Ya lah, kalau ya kena mendengar nih, kalau orang bersurungan jangan bid'ah, buang kopokannya ke banyu. Nah itu tak anu. Ya lah. Wa kunna ija'akalna gomra masahna biha. Kami ini apabila makan lalu ada kain besar di situ ya kami menyapu.
Ada jopang jese nomor wayah kena makan ada kain gomro tuh kain nang ganal di situ ada sapukan kadada nang mau disapu tangan kan berbagi orang berlima atau ada nih kain tuh jena mana tangan ada juga mana cuma kadada nang model khusus anunya deh. Wa yuqalu dikata awwalu ma johara minal bidai ba'da Rasulullah arbaun. Awal barangnya nampak dari nang nabi kadang gawi bid'ahnya cuma kada sampai haram pang lah ya lah nah Rasulullah 4 almanakhilu sarakayan ayakan. Jadi zaman nabi anu ditumbuk apa gandum tumbuk embeh itu kada disarakaya lagi dimasak ya sudah diolah lempeng. Jadi kita buat teh anu-anunya jaga kita tuh dadaknya wah ini udang baras kompa basarake antahnya dipilihan tuh zaman anu kadada ayakan asnan gariba tadi kobokan tadi wal mawaidu makan batalam kadada aja maidah nang berwarna ada kalau seceper tuh kambing nila bebanam gangan waluh acannya nah dihadapi empat lalu kita nggawi haram lah kada cuma zaman nabi maksudnya kada mementingkan makanan nang penting hati gitu aja jangan kena belajar ini orang alim nih gua aja surban tapi bid'ah juga digawi aja makan batalam sidin malah batalam aja sorong nasi sepiring aja nanya berarti orang pulang biar pak ya kada sampai haram ya haram kan cuma dulu pembahasannya nih mementingkan bersih hati tadi pada nang johir. Nah wasyaba'u kanyang zaman nabi kada rata-rata makan sampai kanyang jadi kanyang itu bid'ah ya lah kada bagaduh aja ndak lapar nah ya aja kada sampai haram dia aja situ hendak kanyang kada apa ya lah cuma dulu sahidnya zaman sahabat tuh kada sampai kanyang makan kami para anbiya kada makan kecuali lapar apabila makan kada sampai kenyang tuh mamanya abah nang jajuli mah amalakan jadi awak sidin sehat sampai ke Tuhan. Makan tuh kada mau banyak kan kadang-kadang orang apabila haratan gratis kah tampulu jari ya lu dibawa ke tambak nih dikipung pulang iwaknya nah ya lu nang kayak sandal tuh nilainya nah ya habis sorongan nah nasi sebeskom dibawa sumbang johor kena dia kanyang mana do sandal dulu jadi tuh tampulu haram lah kada bang cuma kada nurut sahabat itu jadi kan pakanat inayatuhum nah adalah kehendak mereka kulluha seluruhnya kenapa jadi nang empat nih kadada itu binajapatil batin nah yang penting membersih hati jadi johir nih seadanya aja nah hatta qala badum as-salatu fi nalaini abdalu sampai berucap sumbahyang pada dua sandal lebih abdol. Jadi ya kayak ibarat anu kan anu apa nih salang mengambil sajadah salang mengambil tikar pada biasanya nih ya lah nah ada ini kadang mbahnya sudah sampai waktu nah asal bersih aja sandalnya sembahyangnya nah abdol ya lah artinya kada penting bener mengambil tikar mengambil anu yang penting sembahyangnya awal waktu sembahyangnya berjamaah hati khusyuk nanti anu ambilannya nih li'anna sallam lamma najana alaihi fi sholati bi ihbari Jibril alaihissalam lahu annabi iman najasatan wa khala annas na'alahum qala sallam lima khalaqtum ni'alikum Rasulullah manakala melepas dua sandal sidin pada sembahyang tadi kan sahabat madakan sembahyang bersandal lebih bagus nah,
Nabi Muhammad melepas sandal sidin pada sembahyang. Itu kenapa jadi dilepas? Itu dihabarkan oleh Jibril bahwa di sandal Nabi ada najis. Nah, jadi kalau sandal tuh najis, dilepas saja talinya tuh, jajak aja anunya sandalnya, jadi najis hukum di bawah. Apabila talinya kita rasuk, kita hukum bawa najis. Lalu kada sah sembahyang, jadi dilepas, dijajak. Nah, lalu sahabat yang lain melihat Nabi memacul, melepas juga, tapi kada bisa alasan. Nabi kan Jibril madahkan sandal pian Rasulullah najis dipacul. Sahabat melihat Nabi macul, ya Nabi, kenapa ikam pacul sandal? Nah, itu menunjukkan bahwa sandal itu abdol sembahyang. Ini kan kita rasuk. Memang zaman Nabi Masjid Nabawi belum apa nih, belantai-lantai ini nah, masih pasir aja. Nah, jadi kan loncat ada sandal masuk. Nih kada anu lagi kada apa, nang kada bemermar kada apa aja kita. Nah, amun sudah bemermar bersandal terlalu banapang pulang elok. Mbak bisa juga sama anu pulang. Cuman ini sahidnya nih. Elok. Kalau kita punya kada muat sembahyang kipayah sampai tak keluar, nang di pelatar lo nang di bawah ini boleh aja mengikut. Nah, apabila inya sandalnya anu suci aja rasuk kar bapak berdiri. Lamun inya ada tahu bahwa najis, nah lepas saja dulu jajaknya talinya, jadi kada hukum bahwa najis, soh aja sembahyangnya. Wa qala an-nakhai fil ladzina yakhla'una na'alhum. Berkata Nabi pada orang yang melepas sandal mereka, wadidtu law anna muhtajan jailaha fa akhajaha. Senang jikalau bahwa orang yang memerlukan datang kepadanya, mengambil akan dia. Munkiran li khal'in itu menentang bagi melepas sandal. Pakaja karena tasalum pihajul. Inilah ambilannya, remehnya mereka urusan nih. Artinya kada penting benar bersih sandal atau bersih yang penting sembahyangnya, yang penting awal waktunya tadi. Nah, itu. Jikalau ada orang mengambil ya tahimungnya sandal tadi. Nah, itu. Balkanu yamsuna fi toinis sawari hupatan. Sahabat itu berjalan pada tanah jalan raya kada bersandal. Adanya sahabat bahari. Wa yajlisuna alaiha, dudukan mereka di atas tanah tadi. Wa yusalluna fil masjid alina, sembahyang di masjid langsung ke tanah. Nya belum belantai. Han kada mencari tikar kada apa, asal bahwa itu diyakini suci sudah. Jangan dipaham bertentangan lo yang pertama tadilah. Rigetnya jadi ya lo dahi karena pasir ni kada ke situ anunya ya lo, bahwa sahabat ni masalah kebersihan ni menang johir sidin kada mementingkan benar, asal dalam sangka bahwa ini kada biar sembahyang kada bersajadah kada apa nih ya lo, zaman sidin. Nah, yang penting hati tadi nanti. Jangan salah memahami nih, mata lalunya aja banyak ya lo, memang gitulah keadaannya ya lo. Amun kita wehinnya nak nurti sayang apa sudah sajadah ada, tikar ada. Nah, mun kawaja nang mana sembahyangnya banyak mbah bersih, hati bersih, nah bagus lagi ngannya. Nah, ini mengambil anunya aja, mengambil nah meremeh apa, bukan meremeh kan salah paham pulang lah. Artinya menganggap remeh aja masalah johir, masalah tanah suci, wudu tadi, walau ampun Nasrani kan gitu. Yang penting hati tadi. Wa yaquluna min dakikil burri wasyair, mereka memakan dari gandum nang halus, gandum. Wa huwa yudasu bidawab, ia tercampur dengan
binatang. Nah, binatang nama mutarnya watabulu, kadang-kadang binatang mengamihi di situ, mengambil johirnya. Jadi putaran gandumnya nih nama mutarnya binatang. Nah, kadang-kadang ya residin binatang tuh bisa mengamih di situ, tapi kan menganggap johir kadang melihat juga degaminya kakadakah. Jadi kan kadang mementingkan benar bahwa gandum nih ialah makan sudah ya, asal anu aja, asal kanyang. Nah, wala yahtarijuna min irkil ibili wal khayli ma aksar tamarugi bin najasatna. Mereka tidak memelihara diri daripada paluh onta, paluh kuda, serta banyaknya tak campurnya dengan najis si gandum tadi, karena nang memutar memutarnya binatang. Walam yunqal qattu an ahadin minhum su'alun bidaqin. Tidak ditanya sahabat masalah makanan nih betakun sekecil-kecil najis kopang diselidiki. Ini di mana tadi gandum nih? Yalah dari mana binatang apa mutar bakami kayaknya sana adakah tercampur najis karena itu apabila sudah johirnya kadeda yalah kadeda nang tanda-tanda bahwa ini najis atau apa sudah ambil johirnya, ringan aja kah masalah makanan ini kada tapi gadui aja. Karena penting hati tadi pahak aja karena tasulum pihaan. Mereka mudah juga pada urusan nih, pada urusan makanan bahannya tadi. Wa qadin tahat naubatu al-an ila taifatin yusammuna ru'unah. Sungguh berkesudahan giliran sekarang kepada golongan mengarani diri mereka tu ru'unah, najopatan bersih. Fayaqulun mengata ia mabniyuddin, bangunan agama. Fa aksaru awqatihim, kebanyakan waktu mereka fi tazyinihim az-zawahir. Kebanyakan mereka bubuhan ru'unah ini itu memperhiasi johirnya. Johir jadi bersih, ya mandi bersih, bersih. Kada tapi kirakan lagi hati. Nanti sekarang disidin gitu. Jadi ada beda lawan zaman sahabat. Antara sahabat tadi masalah banyu kada tapi asal sangka baik aja, masalah makanan asal sangka kada bercampuran najis makan aja, tapi hati yang penting, anggota penting, jangan maksiat sampai sir tadi dijaga. Nah ada sekarang di sini orang ngarannya kelompoknya ru'unah itu hendak bersih tapi bersih inggan inggan johir aja. Contohnya napa? Kapi lil masyitoti biurusiha, seperti perbuatan tukang rias dengan pengentennya. Yang penting kan make upnya bagus, celaknya bagus, bulu matanya bagus, sudah kadang gaduhi hati pengenten ini macam apakah? Yalah mbak asal kena digambar bagus, disanding bagus. Nah yang penting anunya nih upurnya apanya nang larang nang anuan. Wal batin khorobunna, hati si pengentennya kita kada tahu kenapa, apakah rusak mashunun dipenuhi bikhose khoba isil kibar dengan kejahatan kesombongan kada tahu. Apakah kenainya waktu batate itu sombong karena tadi sudah johirnya sim bagusan. Wal ujbi, bangganya anda jadi raja sehari lihati anda bunga sebenar wal jahli atau kada tahunya waria wan nifaq. Itu bandingan anunya nih antara bapak mandi ban mahiasi johir aja nih di dalam kada sidin. Wala yastankiruna, jalika tidak menentang mereka demikian itu. Wala yata'ajabun, tiada heran mereka daripadanya. Wala wiktasara ala istinja bil hajar, jikalau meringkas atas istinja dengan batu. Aw masya ala ardi, atau berjalan di bumi hapian ada bersandal. Aw sholla, ada sembahyang langsung ke pasir. Aw ala bawar masjid, atau tanah masjid. Pigori sajadah, tidak bersajadah, maprusah nang dihurai. Au masalah purus,
atau berjalan atas tanah nih, min ghairi gilapin, tidak pakai kaos kaki, lil qadami bagi kaki, min udmin dari kulit, atau tawaddu wudu min aniyatin ajus, wadah perempuan yang tua, au rajulin atau laki-laki, ghara mutaqasyifin nang tiada sengsara, aqamu alaihi qiyamah, mendirikan atasnya di hari kiamat, wasyaddu alaihin nakir, menguatkan atasnya menentang, walakiyuhu bil qadar, melontar akan dia dengan kotor, wa akhrajuhu, mengeluarkan akan dia min jumratihim, golongan mereka, wastankafu an muakalatihim, dan menahan mereka dari bimbe makan, wa mukhalatim begaul, pasamul bajajata, menamai mereka akan bajajah, allati hiya minar ru'unah, minal iman, dari iman, qadaratun kotor, warru'unah najabatun. Jadi bubuhan nang ru'unah tadi johir aja nang dibersihinya, maka nang batin kada dibersihinya. Jadi inya nang menganggap sahabat tadi istinjalon batu, berjalan kada bersandal, sumbah yang langsung di pasir, sumbah yang kada bersajadah. Nah, itu dianggapnya kada pembarasi. Itu sahabat bahari, mereka menentang, inya menganggap dirinya barasih. Andai kata inya tah bimbe lawan sahabat nih, maka dikeluarkannya jangan makan bimbe aja, jangan bergaul lawan kami. Itu ada orang-orang bernama bubuhan kalau ru'unah, inya merasa bersih. Padahal sahabat bukan mementingkan itunya, yang penting anggota badan bersih, hati bersih, sirn yang terakhir bersih. Pandur kaifa sorol munkar ma'rufan wal ma'ruf munkaran. Nah, lihati jisidin pandangan orang ru'unah tadi, nang mungkar jadi bagus, inya nih menghiasi diri, kada tahu di hati napa dianggapnya itu nu bagus. Nah, sahabat nang dilihat tadi langsung berjalan kada bersandal, langsung padahal itu baik, karena menggambarkan kadang itu nanti pikirkan hati terbalik itu nanti dianggap mungkar. Nah, itu oleh bubuhan ru'unah tadi terbalik presiden, bagaimana jadilah mungkar dianggap baik, baik jadi mungkar. Wa kaifa inda rasa minad din rusmuh, bagaimana terhapus agama, tanda agama kadada. Wa kaman darasa haqiqatuhu wa ilmuhu, bagaimana terhapus hakikat agama dan ilmunya. Padahal hakikat agama membersihi, yang penting johir bersih juga, cuma lebih penting hati. Nah, dibuktikan oleh sahabat tadi. Nah, masalah ini seadanya aja sih, tapi yang penting hati. Seperti Sayyidina Umar tadi kan, sampai kada wani makan barian uang negara, uang sorong aja. Itu sidin menggambarkan ya zaman bahari lawan zaman kita ini, membersihkan yang keempatnya tadi. Fa in qulta, wallahu a'lam. Hadis ke 119. Bismillahirrahmanirrahim. Aisyah jauji Nabi sallam, dari Siti Aisyah istri Nabi SAW, qalat kana Nabi sallam ija aroda, Nabi Muhammad SAW apabila menghendaki ayah khruja keluar saparon belayar, aqra'a maundi ya baina azwajihi, antara istrinya,
Nabi bisi bini 9. Apabila anak belayar nang mana dibawa itu diundi. Jadi digilirakan jana sampai ke 9-nya pernah dibawa belayar. Pak ayat Tuhan, siapa di antara mereka kharaja samuha, keluar undiannya, kharaja biha, Nabi keluar membawa nang, siapa keluar ma'hu. Pak aqra'a bainana, jadi kami pun dia bini nang 9 ini bi gozwatin pada perang Gozah. Sekalinya Pak kharaja sahmi, keluar undianku. Nah, aku nak keluar jadi aku 4 teh. Fa kharajtu ma'hu, keluar aku jadi tesa ma'hu beserta Nabi ba'da ma unzila, sesudah bahwa diturunkan bi haudajin pada sekedup. Sekedup tu nang diangkat bak 4 tu nah. Jadi karena istri Rasulullah dimuliakan, diangkat oleh sahabat bak 4 dibawa di sana. Ini bini Rasul, jadi dimuliakan, diusung lah bahasa kita. Wa unzala diturunkan pihi. Pasirna kami berjalan hatta ija faraga Rasulullah, selesai Rasulullah min ghazwati perang tilka itu. Wa qafala kembali. Wa danauna kami dekat minal Madinah. Adana lailatan birrohil, memberitahu ia berangkat malam dengan berangkat, disuruh malam para sudah lawan Madinah berangkatan. Fakum tu aku berdiri hina azanu, memberitahu mereka birrohil berangkat. Pamasyaitu aku berjalan hatta jawastul jesa, melewati tentara. Palamma qadaitu sya'ni, aku menyelesaikan urusanku. Akbatu aku menghadap ila rohli, menuju rombongan. Palamastu sadri, aku menyentuh dadaku. Faija ikdun, tiba-tiba kekalung li milikku min jazi aspar, dari jazi aspar. Itu kekalung keluaran Yaman, berwarna putih dan hitam. Qadin kota putus, parojak tu kembali aku. Paltamas tu aku mencari ikdi kekalungku. Pahabasani ibtighahu, menahan akan aku mencari kekalung. Wa aqbalal ladina, menghadap yang yarhalun berangkat bi dengan daku. Pahtamalu haudi, membawa mereka kendaraan sekedupku. Parahaluhu ala bairi, membawa mereka akan di atas ontaku. Allaji kuntu, yang ada aku arkabu mengendarai. Wahum yahsabuna anni fihi, mereka menyangka aku di dalam sekedup tu, padahal aku bebulik mencari kalung. Wa kana nisa ijaka hifapan, waktu itu perempuan seperti aku ni ringan badan, ampul, tipis awak. Lam yaskulna, tiada berat. Walam yaghshahunna lahmu, tiada meliputi akan perempuan daging aku kada lamak awak. Jadi sakannya di sekedup ni ada aja aku, pada aku cari ke kalung. Wa inna ma yaqulna ul qata minat ta'am, kami hanya saja makan sedikit dari makanan. Jadi awak kami kurus karena makan kami sedikit. Biasa tiasa. Falam yastirin, kaum kada menentang kaum. Inarapau, ketika mengangkat sikolal haudat, beratnya beratnya sekedup. Sakan karena sitiasa ampul aja, sakan ada di dalamnya. Pada sidin mencari kalung. Pahtamaluhu, membawa mereka kan dia. Wa kuntu, adalah aku waktu itu jariatan, seorang perempuan, hadis atas ini muda umur, aku banar. Kan Nabi akad nikah umur 7 tahun. 2 tahun di rumah Abbasidin, umur 9 hanya diambili ke rumah bakarubut. Jadi banar si Tesa nih. Faba'asul jamala, mengirim mereka ontak. Wasaru berjalan. Fawajatu ikdi, aku dapat kekalung, mencari kekalung dapat. Tapi ba'da mastamara Yesus, sesudah berlalu tentara. Paji tu manzilatahum, aku datangi tempat mereka. Walaysa bi'ahadun, tidak ada seorang padanya. Fa'ammamtu manzili,
Maka aku menghendaki tempatku allazi kuntu bi bajanan tu aku sangka annahum sayafkiduni, mereka kena mencari aku, fayarjiuna ilayya, kembali kepadaku. Pabainama anna jalisatun, di antara aku duduk, golabatni aynaya, mengalahkan akan daku dua mataku, panim tu aku tidur. Wa kana Sofwan, adalah Sofwan bin Mu'attal as-Sulami, summa Jakwan mi wara'il jais, dari belakang tentara. Fa asbaha inda manzili, maka jadilah ia di sisi tempatku. Fara'a sawada insanin naimin, melihat hitam manusia naimin, aku pakaian hirang, berabah aku melihat Sofwan lon aku. Fa'atani, mendatangi, wa kana yaroni, ia pernah melihat aku qoblal hijab, sebelum ayat bercadar sudah pernah melihat Siti Aisyah. Jadi pinandu bahwa nang berabah ni Siti Aisyah. Nah, fastaiqaztu bistirjahi, aku terbangun dengan membaca innalillah, dibacakan Sofwan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah, bangun aku, hatta anakho, sehingga melukupkan ia rahil kendaraannya. Pawati ayadaha, aku jajak tangan kendaraan, parokibatha, aku kendarai kendaraan tadi. Pantalaqa perempuan, yaquduni, manuntun anu nih, menuntun anu kudaku, anu ontaku, onta nang Sofwan bawa tadi. Hatta atena jas, sampai kami datang ke pasukan tentara. Ba'da mana sudah mereka bertempat, muasirin berkemah, fi nahri Johran, di nahri Johran. Nah, mulai disitulah pahalaka man halaka, binasalah orang binasa. Memadahkan aku lawan Sofwan berduaan. Wa kana allazi tawalla, yang memimpin kabar bohong nih, Ifka kabar bohong itu pemimpin munafik, Abdullah bin Ubay bin Salul. Jadi Siti Aisyah berkisah, aku 4 perang ya, lalu aku di persinggahan tempat qada hajat nih, aku singgah di sana, keluar aku lalu qada hajat aku. Nah, qada hajat pas aku bebulik, kakalungku hilang, terlepas aku cari, tuhuk mencari ini, sekalinya anu dapat nasi sinang bawa sekedup ini, menyangka aku di dalamnya, melihat orang berangkatan tak tinggal aku sorongan. Berabah aku di tempatku, aku menghadangi di sini, kalau ia bebulik mbah melihat aku kosong. Sekalinya kada lawas Sofwan lawan Jakwan berdua. Ini jaka kita bukan palang merah nih, bedudi ini kalau ada orang-orang tadudi tak apa. Nah, melihat kain hirang ada, bacain innalillahi wa inna ilaihi raji'un, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bergerak aku, kada berpender apa-apa. Sofwannya malukopakan onta, naik aku dihirit, sampai ke tempat tentara banu di situ. Nah, bubuhan munafik digorengnya keadaan nih, wajar bini Nabi berduaan jalan Sofwan. Ini kawa digoreng, kawa diulah dikompori di anu nih, digorengnya anu nih, dipadahkannya begandak apa macam-macam. Nah, padahal berpender aja kadeda. Nah, pokoknya datang kami kemudian. Pas takai itu aku mendengar gorengan nih, anu nih, kabar bohong nih, dipadahkannya aku kini pada aku kan dada, aku garing sebulan maharit. Wahum yufiduna min qawli ashabi Rifki, mereka menyebarkan kabar bohong nih. Pada disebarkan bahwa bini Nabi di perang ada bertinggi badudi berduaan lawan anuan, dipadahkan gitu. Yari buni pi anu wazai, meragukan akan daku pada sakitku, annila ara, bahwa aku tidak melihat min Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kasih sayang, allazi kuntu ara, yang aku dulu melihat minhu hina amradu, kita sakit. Dan aku pulang limbah aku garing sebulan nih, Rasulullah ada obah lon aku. Biasanya sidin kasih sayang itu ada, yang dalam perkara ini aku lihat tak kurang pada biasanya. Nah, wa inna ma yadkhulu, hanya saja masuk, wa yusallimu, memberi salam ya, summa yaqula kaifatikum, bagaimana keadaan kamu, wala as'aru bi syai'in jalika, aku ni kada mengetahui dengan sesuatu demikian itu, hatta nakih itu, sehingga aku sembuh. Nakih itu bari itu.
Aku nih selama sebulan garing, lakiku Rasulullah biasanya sidin lembut, nang perkara nang kabar bohong nih. Hanya Rasulullah naku nih, bagaimana keadaan ikam Aisyah? Bulik Nabi, kadang dapat giliran malam nang biasanya Nabi begiliran, itu ja. Jadi aku nih kada tahu ya apa sembuhnya aku nih nah dalam perkara nih laki sebulanan kada ada bermalam cuma batakunnya bagaimana keadaan kamu. Jadi aku paharaj itu keluar aku wa ummu Mistah mamanya Mistah kibalal Malaysia ke jihad anu wisi mutabarinya tempat kami qada hajat. Jadi aku garing dituntun oleh mamanya Mistah. Wa kunna la nahju ila lailan kami kada keluar ke wisi ini kecuali malam. Wa jalika qabla an natakhija kunupa sebelum kami mau ulah wisi di rumah qariban min buyutina. Jadi wisi itu keluar karena kada ulah di rumah. Wa amruna amrul arabil awal, zaman kami ini zaman Arab nang pemulaan pilbariyah pada daratan. Buulah wisi itu jauh pada rumah kada ada rumah. Au fitanazzuh atau pada qada hajat. Fa aqbaltu aku menghadap wa Ummu Mistah bintu Abi Ruhmin namshi berjalan tamshi berjalan fa asarat fi mirtiha maka telingsir ia pada kainnya. Jadi mamanya Mistah ini menuntun aku karena babinian Arab ini pakaian behiritan lalu tajajak ujung kain telingsir sidin sekalinya waktu telingsir itu pakolat ta'asa Mistah binasa anakku Mistah jadi nang mama binasa anakku Mistah. Jadi jadi esa aku tulah bisa maksud cil jahatnya cil pian doakan anak pian anu Mistah anak pian celaka atas subina rajulan syahida badran. Kenapa Bil? Kenapa cil pian nyambati laki-laki nang umpat perang Badar anak pian tuh umpat perang Badar kenapa pian sambati celaka? Menjawab nang umat pakolat ya hantah wahai Aisyah alam tasma'i maqalu ikam kada mendengarkah apa yang mereka kata nang apa cil fa ahbaratni biqali ibki maka mahabarakan ia dengan perkataan aku ini mendengar kabar dari anakku bahwa Ubay bin Abdul Salul itu mengabarkan ikam kini-kini lon Sofwan. Nah aku mendengar acil mahabarakan dari anak sidini makin begaring aku jadi desa fazdatu maradun ila maradi bertambah sakitku kepada sakit. Orang di rumah pulang acil yang mendani ini mendengar dari anak sidin bahwa kini-kini falam marajatu ila baiti aku bulik ke rumah dakhala alaihi Rasulullah. Aku sampai ke rumah Rasulullah masuk pas lama Rasulullah bari salam dak kada menggiliri faqala kaifatikum bagaimana keadaan kamu faqultu ijanli ila boya wahai suamiku wahai Rasulullah maulah ulun bulik ke jenah ke rumah abah mamulun bah di rumah sini pian kada ada juga guring bersama sebulan deh cuma kaifatikum ya ulun bulik ke jenah ke rumah abah mamulun napa qalat wa anna hina izin uridu aku jadi hendak meninggalkan rumah Rasulullah ini ke rumah abah itu an astaikina khobar hendak meyakinkan khobar min kibalima jihad abah mama pulang Rasulullah mengizinkan fa ajinali Rasulullah aja ikam Aisyah ke rumah anu dulu ke rumah abah mama ikam Pak Ate itu aku datangi ya abah mamaku Pakotil umi ma yatahaddusu binnas ma ulun ni ma dikesahkan orang kini lon sopon pada ulun bepender aja kada ulun ni jadi tertinggal tu kehilangan kehalung ulun ceri lawas ceri sampai orang rombongan ninggalkan dapat pas ulun dapat orang rombongan kada berabah ulun taguring na sudah na sopwan datang bacain nilaiun tabangun ulun lalu sopwan arandahkan onta ulun naik sedikit kada pender napa dipadahkan macam-macam napa ujar mama Siti Aisyah pakolat ya binti hawini ala nafsiki asyan wahai anakku ringankan dirimu ini urusan nak jangan beban naklah anggap aja ikam tegar nama hadapi ini anggap remeh aja nak pa wallahi demi Allah
laqad lama kanat imra'atun qattu wadi'atun inda rajulin yuhibbuha wa lahu darairu illa aksarna 'alaiha. Demi Allah jaran bini saya Abu Bakar, sedikit nakeh adalah perempuan selamanya bisi madu di sisi laki-laki nang ia mencintai. Sedikit perempuan qattu wadi'atun, perempuan yang bungas. Sedikit perempuan selamanya bungas di sisi laki-laki mencintai, baginya ada madu pasti memperbanyak atasnya. Faqultu subhanallah. Jadi pendapat Mama Siti Aisyah nak ikam ni nak kaya tenang ya kan ikam diri ikam ni masalah ni kenapa garang ikam ni nak kaya bungas dipuji oleh nang anak oleh nang mama. Sedikit perempuan nang bungas karena bisi madu pasti ya ada suara-suara sumbang lah, karena ikam bermadu bisi madu 8. Jadi bila ada masalah tuh ini sama-sama binian pendek tenang akan ikam. Jadi karena ikam bermadu, ikam ini bungas anum pasti ada macam-macamnya tuh. Tajikir Siti Aisyah subhanallah. Walaqad yatahduna bihaja, memender manusia dengan ini. Qalat fabittu tilkal lailah, semalaman aku malam itu napa menangis saja. Hatta asbahtu, sehingga jadilah aku layar qauli damun, kada mengalir lagi banyu mataku. Habis banyu mata sudah kada gugur lagi. Wala aku kan bercelak dengan tidur, kada mau guring di rumah mama abah, kada mau guring. Summa asbahtu, kemudian berpagi-pagi aku pada Rasulullah Ali bin Abi Thalib. Rasulullah mengiyo Sayyidina Ali wa Usamah bin Zaid hinas talbasal wahyu, ketika terlambat wahyu. Nabi kada tahu bujurkah kesah ini kada kah menghadang Jibril terlambat musyawaratnya berdua. Yastasiruma pipi roqyalihi, musyawarat ni pada mencerai istrinya, dicerai kah kada kah Siti Aisyah ni. Fa amma Usamah, ujar Usamah fa asyara alaihi billadzi ya'lamu bi nafsihi minal wuddi lahum. Usamah mengisyaratkan dengan yang ia tahu pada dirinya dari kasih sayang bagi mereka keluarga Nabi. Pokoknya Usamah, ahluka ya Rasulullah, pertahankan istrimu wahai Rasulullah. Wala na'lamu wallahi la kharat, ulun kada tahu na demi Allah samunyaan bini pian baik aja, jangan dicerai lah bini pian. Itu pendapat Usamah. Ada Sayyidina Ali Pak, ya Sayyidina Ali, faqala ya Rasulullah lam yudayikillah alaika, pian kada usah repot, kada usah sempit, napa binian banyak mana di luar. Nah itu bujur aja Sayyidina Ali, binian banyak di luar. Itu Sayyidina Ali lah, ya Rasulullah pian jangan repot, jangan ngalih. Wan nisa siwa kasir, perempuan banyak aja ya. Ini Sayyidina Ali. Was'alil jariyah, tanya perempuan tasdukta, pasti binian membujurakan. Pada Rasulullah Barirah dikiau Barirah, Barirah sesuruhan Nabi di rumah. Ya Barirah, hal ra'aiti fiha syai'an yaruga. Barirah, ikam masalah non Siti Aisyah ni adakah meragukan? Faqala Barirah berkata, la ulun kada ragu. Wallazi ba'asaka bil haq, demi Tuhan mengutus engkau dengan benar. In ra'aitu, ulun ni berpendapat nala minha amron perkara aghmisuhu alaiha, mencela atasnya. Qattu, ulun kadada mencela Siti Aisyah kadada tah menyambati ya la qattu aksaru min. Nah cuma ulun berpendapat annaha jariyatun hadisatus sinni tanamu anil ajin patak tiddajinu patak kuluhu. Siti Aisyah ni bini pian ni perempuan muda umurnya, taguring ni di odonan, datang kambing memakan akan odonan tuh. Ini peribahasa juga nih. Siti Aisyah umur anum taguring, datang orang kira-kira napa odonan tuh, nah modenya kayak itu.
Faqama Rasulullah, hari itu maka Rasulullah berdiri min yaumi, hari itu pasta'dara min Abdullah bin Salam. Rasulullah hari itu minta minta apa alasan Abdullah bin Ubay. Nah, tangi Nabi Abdullah, kemni napa jadi memadahkan biniku dipadahkan Sofwan, napa buktinya, napa anunya. Faqala Rasulullah, ya ma'syarul muslimin, man ya'jiruni bi rajulin balaghani azahu bi ahlihi. Siapa nang kawa mencarikan alasan pada laki-laki inya tuh menyampaikan nang kada nyaman lawan biniku. Fa wallahi ma'alim tu ala ahli khairan. Aku bersumpah nah, demi Allah tidak ada biniku Aisyah ini kecuali baik. Kada harapan Aisyah ini macam-macam. Wa qad jakaru rajulan ma'alim tu ala khairan. Inya dipadahkan lawan laki-laki Sofwan, aku tahu Sofwan itu orang baik. Wa ma kana yadkhulu ala ahli illa ma'i. Sofwan itu kada pernah beelang ke rumahku, pasti lawan aku. Faqama Sa'ad bin Mu'adz berdiri, faqala ya Rasulullah, ana wallahi ajiruka minhu in kana min Aus darabna unuqahu. Jar Saat wahai Rasulullah, kena ulun menanginya, napa alasannya menuduh Siti Aisyah lan Sofwan, lamun inya golongan ulun Aus tu ulun panggal gulunya, ulun panggal lamun bubuhan sebelah buan Aus ulun panggal gulunya. Wa in kana min ikhwanina, lamun golongan ulun juga min khadat itu amartana terserah pian nyuruh menjepian panggal gunya ulun panggal fa'alna bi amroka. Itu Sa'ad bin Mu'adz. Begitu Sa'ad bin Ubadah mendengar Aus, wa huwa sayyidu pemimpin Aus, wa kana qabla dzalika rajulan dahulunya laki-laki baik mendengar cagar bubuhan seorang dibunuh, walakin hamalat ramiyah, tetapi mendorong panas hati. Pokoknya kajab tak badusta ikam wahai Sa'ad, ikam menuduh bubuhan Hajrat, la amrullah demi Allah la taqtu ikam kada membunuh bubuhan kami, wala taqtu ala dzalika ikam kada mampu sebegitu. Faqama Usaid bin Hudair, berdiri pulang bin Usaid bin Hudair. Pokoknya kajab tak ikam wahai Sa'ad bin Ubadah dusta, la amrullah wallahi nak kena undan membunuhnya. Jadi ini bersautan aja tak pembunuhan sama dia suku nih. Nah, kada tak kisah lagi kisah Siti Aisyah. Fa innaka munafiqun, ikam ni munafik juga. Tujal anu melawan akan orang munafik. Ini kisah munafik nama anu kenapa ya melawan akan? Ujar Usaid bin Hudair. Akhirnya pasarul hayyan awswas hatta hamu, maka berkobar dua kabilah nih anu besahutan anak pembunuhan, awas nyombunuh buanda ndepuk nyawanya aman gitu. Hampir sudah pembunuhan. Wa Rasulullah al-mimbar, sampai Nabi Muhammad turun dari mimbar, fakhafadahu menenangkan, tenang ya Nabi. Mbah Nabi tenangkan, sakatu berdiam mereka, wa sakata menangis. Sakata berdiam mana berataan jangan berdiam. Kenapa ikam nak bakalahi masalah rumah tangga kok. Nah, diam mana. Siti Aisyah mendengar cerita nih, wa baqaitu yaumi, aku menangis hari itu, la arqa'u, tidak putus bagiku air mata, wala aqtilu, tidak bercelak binomin tidur. Jadi aku menangis sejak kada kau guring. Nah, fa asbaha indi aboya, maka jadilah di sisiku abah mamaku. Qad baqaitu lailataini, aku menangis 2 malam wa yawma sa'id, 2 hari semalaman menangis. Hatta ajunnu annal buka, aku menyangka tangisan tu palikun membelah kabidi hatiku. Qalat fa bainahuma jalisani, antara keduanya dudukan indi, wa ana abki, aku menangis. Ijasta'janat imra'atun min ansar, minta izin seorang perempuan, fa ajin tu aku izinkanlah, apa jelas duduk tabki menangis mai. Datang seorang perempuan, wa Siti Aisyah maula ulun duduk di bapak ndani pian menangis nah, supaya bata bagi jua ano biasaan pian kasihan nangis ulun nangis pian ndani elak nah. Silahkan Siti Aisyah, ayo kita nangis bimbe nah elak nah. Bapak nama nahnu kajalik sempati begitu iddakhar, sakanya Rasulullah datang. Pajalasa duduk walam yajini, cuma Rasulullah kada duduk di higaku kan.
min yomin mulai hari itu kila biya makila dikata orang pada dikata qad maka sesahran sungguh bertetap sebulan la yuha tidak diwayukan ilai bisya'ni urusanku sayun qalat patah syahadat membaca syahadat Rasulullah summa qala ya Aisyah amma ba'du fa innahu balagani anki kata saya wahai Aisyah istriku aku ni dengar kabar kini-kini sudah sebulan wahyu kada turun jadi kini-kini fa in kunti bariatan lamun ikamna bujur lepas dari hamba ni pas kena Allah nurunkan ayat Quran wa ikam orang lepas dari tuduhan ini wa in kunti jika engkau alam ti merasa astagfirullah amun ikam ada bisi merasa salah minta ampun lawan Tuhan wa tubi bertobat ilahi fa innal abda seorang hamba ijatarafa mengaku bijambihi dosanya summa taba bertobat taballah Allah terima taubatnya. Falamma qada Rasulullah selesai Rasulullah mengucapkan perkataan tadi amun ikam lepas tuduhannya kena ada ayat Quran turun amun ikam ada salah minta ampun qala dami ampih aku menangis putus air mataku qala putus dami air mataku hatta mauhisu min qadan aku kada merasa titik lagi air mata mendengar kena amun aku ni lepas ada je kena ayat Quran turun wa qultu li abi aku kata wa qultu li abi ajib anni Rasulullah wahai abah jawabakan bah Rasulullah apakah ulunnya lepas tuduhan atau ulunnya ada salah faqala wallahi ma adri aqul li Rasulullah janang apa saya bakar demi Allah ya anak aku kada tahu apa jawabannya nah bima qala faqultu ummi aku kata lawan ummaku ajibi anna Rasulullah wahai mama pian pama jawabakan laki ulun napa jawabannya bima qala qalat wallahi ma adri jana umma aku kada tahu juga jawabannya ma aqul li Rasulillah qalat wa anna jariyatun Siti Aisyah jawabnya ulun ni perempuan hadisatu sinni umur muda la aqra kasima ulun ni kada banyak membaca Quran tawadu sidin kada banyak ulun baca Quran faqultu inni wallahi laqad alimtu annakum sami'tum ma tahaddatsu binnas pian-pian baratani sudah mendengar apa yang dikabarkan manusia bahwa ulun lon sopwan wa waqara kabar itu tetap di hati sempian barataan wasadaqtu kemungkinan sempian membenarkan wala in qultu lakum jika ulun mengata inni baratun ulun bepadah lepas nah Allah ya'lamu Allah tahu ja bahwa ulun lepas dari Tuhan pian-pian ini mungkin kada percaya juga nah bijalika wala ini tor lamun ulun mengaku lakum bi amrin bahwa ulun berbuat ini maka ulun kada wallahu ya'lamu inni labaratun Allah tahu ja ulun ni lepas la tusaddukuni membenarkan ia akan daku wallahi majidu lil walqum masalan jawabannya tidak ada bagiku bagi kamu perempuan illa Abah Yusuf seperti Abah Nabi Yusuf Nabi Yakub ialah bahwa anak sidin dipadahkan dimakan serigala hilang nah jawaban sidin pasobrun jabil sabar yang elok ulun sabar aja wallahul musta'an ala ma tasifun Allah menolong apa yang disifatkan summa tahwatu aku Siti Aisyah ba'alih ala firasi atas tilamku wa ana arju aku mengharap ayyubari anillah bahwa Allah melepaskan aku Allah menurunkan ayat walakin wallahi majanantu aku menyangka demi Allah tidak aku sangka ayun jila pisani tapi asa kada harapan wahyu turun urusanku wa ana ahqaru fi nafsi aku ni kan orang hina pada diriku min ayat kalama bil Quran kada mungkin Quran turun bi amri ni tawadu sidin walakin kuntu arju tapi aku mengharap ayat Rasulullah bermimpi lakiku Rasulullah pinaumi tidur ru'yan mimpi yubariuni melepaskan akan dakwa Allah biha fa wallahi ma Rasulullah tidak meninggalkan Rasulullah majlisnya wala kharaja ahadun ahli kada keluar seseorang ahli keluargaku hatta anjalallahu alaihi sakanya Jibril turun ali mbakku pender fa akhajahu ma kana yahjum buhara ketahuan Jibril turun tu mengambil akan Nabi apa nama ambil ketika Buroha Nabi apabila turun wahyu sidin bepaluhan apabila wahyu turun Jibril turun Nabi bepaluhan berarti itu wahyu turun Buroha
Hatta innahu titikan paluh Nabi itu mislu juman sumpah mutiara mina arok dari paluh Nabi kecelengan, paluh Nabi bau harum. Ummu Salamah sudah mengumpulkan dalam botol diulah parfum. Hebatnya Rasulullah paluh sidin nah waktu itu piomin syatin pada hari syatin musim dingin yata bepaluhan karena nang Jibril bawani wahyu. Palama surya dibukakan Rasulullah senang sudah melihat wahyu turun bahwa Siti Aisyah lepas dari tuduhan. Pakana awal pemulaan kalimat Nabi ucapakan anqala ya Aisyah ihmadillah, wa Aisyah puji Allah, faqad barakillah, sungguh melepaskan Allah. Ini ada Jibril turun mengatakan bahwa ikam lepas dari tuduhan Sofwan. Faqat lanti ummi, lalu mamaku berucap kumi ila Rasulullah, wahai Aisyah tangi laki kam Rasulullah. Faqultu la, aku panak keingatan Allah aja, Allah melepaskan sampai aku kad ingat lagi lon laki. La wallahi la aku ulun kad hendak berdiri kepada laki ulun, wala ahmadu illallah ampana siden ulun memuji Allah aja, Allah nak melepaskan ulun. Padahal nang umat suruh tangi laki kam situ. Allah turunkan ayatnya innal ladzina ja'u bil ikwi usbatun minkum. Orang yang datang membawa kabar bohong itu sekelompok dari munafik. Al-ayat. Pada manjalo Allah turunkan ini ayat fi barati kal pasengku qala Abu Bakar Siddiq wa kana yumpiku ala mistah. Sidin ma ongkosi mistah nang mamanya nang ucap celaka tadi. Asli berarti wallahi la umpiku, demi Allah aku kada membari lagi lon mistah syai'an sesuatu abadan ba'da ma qala apa dia kata menuduh anakku nih. Sakanya di Tuhan turunkan wala ya tadi ulupan diminkum mas'ah. Jangan bersumpah orang nang mempunyai kekayaan kada anak membari. Akhirnya Siti Abu Bakar tetap aja membari lawan Mistah pulang. Kalau Abu Bakar bala wallahi inni la uhibbu ayyughfirullah, aku suka Allah maampuniku. Faraja Mistah, kembali Mistah lagi jadi alai biasanya dapat pulang dapat barian dari Siti Abu Bakar. Wa kana sallam yasalu Zainab, bertanya Zainab bin Yasmin an amri, faqala ya Zainab ma ra'aiti, apa pendapat kamu? Qalat ya Rasulullah ahmi sam'i wa basari wallahi ma alimtu illa khairan. Rasulullah menakuni jualan bini Sidin Zainab binti Jahsyin. Wahai Zainab, perkara Aisyah ini bagaimana? Nah ulun Rasulullah memelihara telinga ulun, mata ulun demi Allah kada tahu Siti Aisyah itu pasti orang baik. Jadi ulun sing haja kada mendangani kabar-kabar bohong. Nah qala wa hiya lati kanat tusamini fa asamallahu bil wara. Adalah Siti Zainab puji Siti Aisyah adalah orang yang paling tusamini. Tusa mini, aku bangga lawan maduku siapa Zainab karena menggaduhi urusanku. Nah Pak Asamallah bil wara, Allah pelihara dengan sifat hati-hati. Nah jadi itu pernah rumah tangga Rasulullah ada guncangan ngaranna. Jadi setiap manusia ada dapat kerikil apa rumah tangga nih model perahu tuh di laut ada gelombang, jadi wajar aja cuma menghadapinya dengan tenang. Menurut Rasulullah kan ada Allah Ta'ala memberi wahyu, namun kita cuma hajat cuma apa menghadapinya atau musyawarat orang tua bila ada nggak berumah tangga ada aja kena gelombang-gelombang, jadi harus anulah menghadapinya, jangan emosi kayak kita. Pelajarannya dan kita ambil. Dan jangan menuduh orang ya lah mbah kada ada bukti apa-apa jadi munafik kena. Yang 120 minta maaf nah kepanjangan anunya. Hadisnya berpelambar lah. Wah 110. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan dengan berkat hadir di majelis ilmu, mudahan dosa kita, dosa ibu bapa kita, guru-guru kita, keluarga kita, jiran kita, sebadataan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, disuatkan badan dalam taat ibadat, diberikan taufik hidayah, diberikan kemudahan segala urusan, luas rezeki mudah mendapatkannya, diberikan mati beriman dan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu rahman nabiyyin wa hifdzul mursalin wa ilhama malaikatil muqarrabin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.